Анал үөрэхтээхтэр этэллэринэн сылтан сыл былдьыры оҕо ахсаана үксээн иһэр. Ааспыт үөрэх дьылын бүтүүтэ логопедтар Дьокуускай куоракка чинчийии ыытан тураллар. Ол түмүгүнэн көрдөххө, 5392 оҕоттон төрдөн быраһыана чуолкайа суохтук саҥарар. Ити араас төрүттээх. Итинтэн саамай сүрүннэрэ кэнники кэмҥэ төрөппүттэр оҕолорун кытта нааллаан кэпсэппэт буоллулар. Ону тэҥэ уһуйааннарга анал логопедическай бөлөхтөр аҕыйахтар. Маны таһынан үөрэтэргэ, дьарыктыырга сахалыы пособиелар суохтара эмиэ ыарахаттары үөскэтэр. Холобура, үс сааһыгар дылы ити оҕо тылын сайдыытын бэйэтэ сокуона, айылҕаттан сокуона, дорхоону былдьырытык саҥарара, сорох тылы арааран, дорхоону арааран истибэтэ. Ол гынан үс сааһыгар барыта бу оҕо уже дьоннору үтүктэн, төрөппүттэрин үтүктэн, хайдах үтүктэн итини барыта туоратыллыахтаах. Ону куруук буолла биһиэнэ 5 сааспытыгар тиийэ барыта халханан бара турар. Сөп 5 сааһыгар оҕо кэнники ити хаҥарыллар дорхоону ыр ыл дорхоону эрэ хаҥарары хойутаан кэлиэхтээх оҕо. Атын дорхоонно барыта баар буолуохтаахтар оҕо тылыгар.